Nyob zoo txhua peb cov nam cov txwv, cov nkauj cov muam na, tsis no mej txhob tuaj saib kuv dlaim video, coj peb mus nrhav tshuaj, coj peb mus qhab tshuaj ke. Zoo kawg nkaus cov no, tus no zoo tag nrho txhua tus, nam txiv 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 miv nyuam, ho txiv neej poj niam, ho tas yog tawv txwj ntsuj los yuav tus no coj mus tseg nqaj noj kum ntsuj tuaj na. Tus no twb yog tus kim kuv tso tso rau huv mej saib ib zaug es coj mus xyaw ki no na. Tus no ne kuj zoo kawg nkaus koj xwb, koj xav twm yam tsis los tau tag nrho na tus no. Tus no nws nplooj tshwb tshwb tias, suav no mas nplooj tshwb khuav na, yog yus cov khaub dluag mus plhws tsaug mas tshwb kiag kiag na tus no. Tab sis tus no txawv cov kws nyob rau nram qab teb na. Tus no koj tau tus cag hauv mas nws zoo zoo li, zoo li tus kaav xyaaj na. Nws pham pham nws zoo zoo heev li na. Tus no yog ib tug tshuaj tub ntxhaav na. Tus no nws zoo kawg nkaus rau cov neeg kws yuag yuag, ho cov neeg kws daj daj, tsis qaab lus li na tus no. Tus no nws kuj paab tau cov neeg ntawd. Kuv khawb seb. Nyob hauv no ne. Kuv khawb saib nws ntug li cas na. Tus no, tus tshuaj no raws li kuv paub no nws kuj zoo ob peb yam ne, cov poj niam kws nws tsis coj khaub ncaws koj coj mus mob mob plab ntshua tsis coj khaub ncaws na, kuj coj mus, coj tus no coj mus tseg nqaj tsuas noj ces kuj paab tau na. Ho cov kws txiv neej kws nws nrug tsis tau quas puj pw es tsis zoo saj na, ua tsis tau txiv na mas, ces mej muab tus no coj mus xyaw tus kws kuv tso tso rau mej saib ua ntej na. Xyaw tus ntawd ces kuv ntshab tso tus no ces qab teb ces cov tsev tsev ces kuv tsis tso nej saib ne. Ces kuv khawb tus no, mej muab tus no coj mus xyaw tus ntawd tseg nqaj noj taag ces ob zaug peb zaug ces ntxov npeeg tuaj lawm cov yawm lawm, cov poj niam lawm, thaum mas peb tsis xav zoo saj los yuav zoo saj li na. Tus no, tus no yog ib tug tshuaj pwv ntshaav muaj ceem ne. Tus no mej muab tau tus no, nws cov caag nws txog txog li na. Tus no coj mus xyaw tus ntoo, tus maab paim paim kua mig kuv has na, tus maab txaij ntawd na. Ces mej coj tseg nqaj noj ces cov txiv neej kws tsis muaj zog los kuj muaj zog tuaj na. Cov poj niam tsis taag kev cai sab lawm na. Peb ua neej nyob, poj niam los yog txiv neej los yog, yog poj niam tsis muaj zus ces poj niam tsis ntshai txiv neej na. Ho yog txiv neej tsis muaj zus ces poj niam los kuj ntshai, txiv neej los kuj ntshai ne. Xav kom ob tug muaj zus ib yam. Has tshawb tshawb noog tab sis qhov no yog tas na, tsis yog daag nej na. Tshawb tshawb noog tab sis kuv has tas yog tus poj niam tsis muaj zog ces koj tus txiv, koj tus poj niam tsis ntshaw koj ces koj tsis yuav koj ces koj tsum mus nrhav lwm tus. Ho yog tus txiv tsis muaj zog ces tus txiv tsis tau txiv ces tus nam yuav mus nrhav lwm tus thiab na. Ob tug yuav ib yam nkaus. Tus poj niam los tsum yuav muaj zus, tus txiv muaj zus tshaj zoo sab ua neej rau lub nplaj teb no. Tshuav tshuaj tus puav leej ntshaw tas li ntawd, kuv has rau mej tas yog tsis ntshaw ces tsis yuav puj tsis yuav yawg na. Tab sis twb yog ntshaw li ntawd txhaj tis mus yuav puj yuav yawg kiv na. Has rau peb cov nam cov txiv, cov nkauj cov muam na, tus no nws muaj zus kawg nkaus li. Ho tseem pab tau cov neeg kws nws nyam dlaj dlaj hab yuag yuag heev. Tus no kuv tshuav ib tsuaj roj xwb na. Zoo tag nrho txhua txhua yam na, ob peb yam tshuaj na. Cov nyuag ntxhais kws tsis coj khaub ncaws xwb pog laug tsis kuav, tsis coj khaub ncaws los kuj siv tau tag nrho na. Pab tsis koj muab tus no coj mus tim tshuaj rau noj ces tim tus kaab laj tsua no ne, tus no, tim tus kaab laj tsua kws tus ntsuas teb thiab, tus kaab laj tsua thiab. Tus kaab laj tsua mej muaj tus ntau tus tub paub lawm, kuv twb pum mej tso tso tus kab sab qab mloog tus ua paub na. Ces coj siab ces coj khaub ncaws zoo ces koj tsis xav yuav tub los yuav tau tub lawm, tsis xav yuav ntxhais los tau ntxhais lawm. Tab ntxhais yog tsis ua nam txiv xwb lawm. Cov nam txiv kws yuav tau tsis muaj me nyuam na. Es kheej coj quas puj kheej coj khaub ncaws tsis zoo na, muaj cov no coj tshwm zoo nqaj no ces coj khaub ncaws zoo ces yuav muaj me tub me ntxhais puv vaj puv tsev lawm na. Saib li no na, muaj sij hawm peb saib lwm daim ntxiv na. Nyob zoo rau cov nam cov txwv, tshuav tus na.